Bem ti u stražu. Tek što se vratim u ponjave, isklopim oči, a debeli sova, kaplar. Ajde, Milovane, milovali te đavoli, ustaj. Pa me šutira. More, jebem li mu one koske debele. Njega ću prvo, posle rata, da skrljam noćom, onako pijanog, kad se u Petrovac vraća iz kafane. Da vidi on što me vraća stalno na stražu preko reda. Će mi plati, će vidi, bem li mu lebac. Bem ti, Milovane, počeo si da pričaš sam sa sebe. Ispadneš do kraja rata ko ludi mula što kukuriče po selu na svako crveno slovo. Sva sreća što Švaba bega, a i što mi Požarevac tu pred nosom, pa neće još mnogo. More, čim ih oteramo, lepo će Milovan da priča sa ljudi po ceo dan, ka čovjek, a ne da đubri ovde ki jazavac. Jebem li mi sve po spisku. Bem ti vola noću. Da mi ne beše u četi onog mog brljivog zeme, Živka, da me nasmeje, odavno bi me jeftika pojela. Jo, kad se setim, kad ga na čukama kušom strefio, a on onako sav crn od zemlje, pa krva otišao kod poručnika i reče: a jel poručiče, jesi ti odobrio da me rane u Niš Vabovi? Kad ga poručnik nije ubio, što ga Živko podjebava, iako mu mitraljez pola noge pojeo. Ja, zemljo moja, crnice moja, da mi nije tebe, što mi raniš decu i da na teb ležim i da se po teb krije. Odavno bi u ovaj rat kukuriku ko ludi mula. Jebem ti, zemljo moravska. Će vidiš kad ti se Milovan vrati sa Straloj volovi. Pa kad upregne volovi, pa ih ošine, pa pritisne ralo, pa obrći zemlju, obrći, a ona se obrće pod ralo ki krmača kad se prasi.
Deco moja. Stareniju moja. Oca vam obećava da će skoro, čim se svrši ova straža,